Minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Onesmus Kuyu, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ũtongoinĩ wake Mwandu, ngavana Wavinya Ndeti, nĩũkũĩkĩĩthya kana nĩyamina thĩna wa kĩw'ũ na ũla wĩthĩĩtwe ũkumbĩlĩte ene nthĩ kũya Masinga. Kana aiweta nĩmekwĩthĩwa maisiũũkya ndovoi sya kĩw'ũ ila syakwamie ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma isio isu nĩmakwata kĩw'ũ o ũndũ ũmwe o ũndũ vaĩlĩte. Kuyu aneena kĩĩ kavindanĩ kala ĩvikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Mary's Masinga, kauntinĩ ya Masakũ. Susan Kavili nĩevikĩte ku. Minista ũũ aineena kavindanĩ kala evikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Mary's ũla wĩ sub-kauntinĩ ya Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nĩweethĩwa aweta silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwĩthĩwa ĩimina mathĩna ma kĩw'ũ kũu Masinga. Aiweta kana mashini sya ũkũna kĩw'ũ ila syĩthĩĩtwe sikwamĩtwe nĩsikwĩthĩwa syĩkwamũa nĩ kenda ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ methĩwe nĩmakwata kĩw'ũ ũndũ vaĩlĩte. Ya kĩw'ũ, nũndũ kĩw'ũ tũnandivovĩie. Kĩndũ kya mbee, assignment nĩnanengetwe nĩ kũndivolve kĩw'ũ. Twaumya kũya Masakũ, kyatheea nthĩ. Kambani sitũ syonthe inaĩ thanthatũ, na syonthe vayĩ ĩmwe ĩnaĩ commercially viable. Syonthe inaĩ loss making. Na ĩla twaendie Senate na ĩvo kwa CIPIC, County Public Investment Committee, meea ngavana nũndũ ma review ya performance ya kambani sya kĩw'ũ syĩ thanthatũ, maasya, "Governor, go back wĩke water reforms." Na ĩtwĩkie water reforms isu nũndũ nĩwekĩie task force ii yathiũũka kũu mwamea makwatany'a kambani isu ĩtw'ĩke ĩmwe na tũindivolve management yayo nthĩ. Kwoou resolution ĩmwe ya ũndivolve nĩ kana OMD e Masakũ, ena board yake, kĩla sub-county Masinga yĩ nthĩnĩ, yĩtha na mũndũ kwĩtwa water manager. Yĩtha mũndũ kwĩtwa kyaũ? Ũsu nĩ engineer wĩna degree ya water engineering. Kĩla ward sya Masinga ti itano, kĩla ward yĩtha na mũndũ kwĩtwa water supervisor. Ũsu mũndũ wĩna diploma ya kĩw'ũ. O na ũu wĩ o vo, ĩngĩ Kuyu nĩweethĩwa akũlya ene nthĩ mavikie na ũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ta we mũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya ũsakũaninĩ mũnene twendete wa mwaka wa 2027. Iplacĩte Kalonzo number one. Kalonzo kyaũ? Ena 22 kyaũ? Na wongelany'a timu ĩsu ĩngĩ yake yonthe, mangĩe kũu 70. Nyie nĩenda ũmũtavya o kĩndũ kĩmwe andũ ma Masinga, ĩla na andũ maitũ. Ko Kalonzo nũthimiwe kĩndũ kĩno? Mũkalalya? Nĩmũkwosa kura? Nĩmũsukuma syana syose kura? Na tũikũnĩo. Kĩla kĩngĩ ĩla mwonaa Raila ena vinya, nĩkwĩtha ethaa na magovernors, masenators, ma MP, na ma MCA. Kalonzo nĩmũmũnenga ma MP? Nĩmũnenga na ma MP? Masinga nĩmũmũnenga MP wa Wiper? Kuma vaa kanisanĩ wa Saint Mary's ũla wĩ sub-kauntinĩ ya Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili.